andam na ang bag. Kamera sa kilid, ready sa bagong laag. Pahalag na ay kapansanan di nababag. Kayang kalibutan, daghan kag matagang tam nga halang dunog lapad. Biyahe para pawala sa kalaay. Nature trip, presko ang hangin sa baybay. Peace of mind, kalinaw sa hunahuna. Laag ni Andots, walay makapugong bay. Laag lang, bisan pa og lisod. Andots padayon, mas kinaayapan. Relax lang, tatanaw sa kabukiran. Pahuway gamay, pahiyom sa kinabuhi nga tinud-anay. Laag lang, kayang kinabuhi. Regalo sa kahit asan bay. Di ta palupig, sa gugma ug sa travel. Peace of mind, among pangitaon. Andut sa biyahe sa tanang destinasyon.